Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman YouTube semuanya, berjumpa lagi bersama saya dalam channel Masis Pria. Pada kesempatan kali ini saya akan memberikan tips, servis, tutorial cara memperbaiki mesin cuci 2 tabung Denpo tidak mau berputar. Bisa teman-teman perhatikan di sini merek mesin cucinya Denpo ya teman-teman, model DW Min 888. Problemnya mesin cuci 2 tabung Denpo di sini tidak mau berputar ketika fungsi tabung penyucian di sini digunakan. Namun untuk fungsi tabung pengeringan di sini masih berfungsi normal ya teman-teman. Di sini langkah pertama, colokan steker mesin cuci 2 tabung Denpo di sini saya akan colokin ya teman-teman. Kemudian wise timer pada mesin cuci 2 tabung Denpo di sini saya akan putar. Nah, ini di sini bisa teman-teman perhatikan pusator pada tabung penyucian mesin cuci 2 tabung di sini tidak mau berputar ya teman-teman. Di sini pusatornya di sini tidak macet, tidak keras atau tidak tersangkut. Namun pusator di sini tidak mau berputar. Sedangkan ketika spin timer di sini saya putar, tabung pengeringan di sini berfungsi ya teman-teman. Artinya untuk proses pengeringan di sini bisa dilakukan. Namun untuk proses penyucian pada mesin cuci 2 tabung di sini tidak mau berputar. Nah, ini bisa teman-teman perhatikan. Ini tabung pengeringannya berputar ya teman-teman. Di sini saklar otomatis pada tutup pelindung lapisan pertama mesin cuci Denpo di sini sepertinya sudah dilangsungkan. Artinya mesin cuci Denpo 2 tabung ini sudah pernah diservis. Oke teman-teman, nanti langkah-langkahnya cara untuk mengatasi dan memperbaiki mesin cuci 2 tabung Denpo tidak mau berputar, teman-teman bisa simak videonya sampai selesai. Dan buat teman-teman yang sudah hadir di channel YouTube saya ucapkan terima kasih. Jangan lupa untuk like, kasih komentar, share, dan juga subscribe. Oke teman-teman, langkah selanjutnya di sini colokan steker mesin cuci 2 tabung di sini saya cabut terlebih dahulu ya teman-teman agar lebih aman. Nah, ini sudah saya cabut, kemudian tutup belakang lapis, tutup belakang bodi mesin cuci 2 tabung Denpo di sini. Nanti saya akan buka ya teman-teman. Di sini ada bautnya. Kita buka satu persatu baut-bautnya. Di sini saya buka saja baut-bautnya, teman, bautnya. Nah, setelah bautnya di sini saya sudah lepas, teman-teman bisa menarik tutup belakang bodi mesin cuci ini ke bawah ya teman-teman. Dan ini penampakan dalam bodi mesin cuci 2 tabung Denpo di sini. Bisa teman-teman perhatikan pada bagian dinamo mesin cuci di sana sudah pada berkarat ya teman-teman. Dan di sini pada bagian gearboxnya masih bagus. Dan ini bisa teman-teman ketahui di sini sudah menggunakan 2 kapasitor ya teman-teman. Di sini artinya 2 dinamo menggunakan 2 kapasitor, yang mana 1 kapasitor untuk dinamo penyuci dan 1 kapasitor lagi untuk dinamo pengering. Dan di sini hal yang paling simpel yang nanti saya akan lakukan ya teman-teman. Di sini teman-teman apabila ingin memperbaiki mesin cuci 2 tabung, pastikan pada jalur kelistrikan mesin cuci 2 tabung di sini jangan ada ataupun tidak ada kabel yang terputus ya teman-teman. Artinya jika ada kabel yang terputus, teman-teman harus menyambungnya terlebih dahulu jalur kabel kelistrikan mesin cuci 2 tabung ini. Dan apabila nanti ada jalur kabel yang putus, maka teman-teman harus menyambungnya. Dan di sini bisa teman-teman perhatikan untuk jalur. Nah, ini teman-teman di sini ada jalur kabel yang putus. Nah, ini bekas sambungan ya teman-teman. Di sini artinya jalur kapasitor maupun ke wise timernya ini mungkin ada yang putus. Dan nanti untuk mengetahui apakah benar ini jalur ke wise timer, nanti di sini
saya akan membuka tutup atas kepala bodi mesin cuci ini terlebih dahulu ya teman. Kita cek bagian lebih dalam. Mudah-mudahan hanya kabelnya saja yang putus. Artinya jika teman-teman di rumah memiliki mesin cuci, di rumah teman-teman memiliki mesin cuci 2 tabung yang mana mesin cucinya tidak mau berputar, teman-teman jangan panik dan jangan langsung merongsokkan mesin cuci 2 tabung teman-teman ya teman-teman. Artinya bisa teman-teman lakukan pengecekan seperti ini untuk memastikan apakah kabel yang hanya kabel kelistrikan pada mesin cuci 2 tabung Denpo ini, dan jika hanya kelistrikan atau kabel yang putus, teman-teman bisa menyambungnya langsung mengikuti warna kabel yang sesuai ya teman-teman. Jika teman-teman tidak tahu warna kabel atau tidak sama, teman-teman bisa mengikuti pada diagram wiring di sini jalur kelistrikan pada mesin cuci 2 tabung Denpo ini. Oke teman-teman, di sini sudah diketahui kerusakan pada mesin cuci 2 tabung Denpo. Di sini ada kabel yang putus. Nanti di sini saya akan menyambungnya terlebih dahulu. Di sini saya akan buka saja tutup kepala bagian bodi mesin cuci 2 tabung ini terlebih dahulu. Oke teman-teman, untuk langkah pertama membuka kepala bodi mesin cuci 2 tabung yang mana terdapat wire stemmer dan spin timer. Di sini tali dan selektornya kita lepas terlebih dahulu ya teman-teman. Agar kenapa? Agar ketika tutup bagian atasnya kita buka dan selektor di sini talinya tidak tersangkut pada palep pembuangan air mesin cuci ini. Di sini sudah terlepas. Kemudian baut yang di sini saya akan buka terlebih dahulu. Nah, ini saya buka saja baut-bautnya. Di sini banyak bautnya yang pada karat ya teman-teman. Di sini lumayan sulit membukanya. Nanti di sini saya akan percepat videonya. Dan setelah baut bagian atas tutup kepala mesin cuci Denpo di sini sudah terlepas semua ya teman-teman. Teman-teman tinggal mengangkatnya seperti ini. Nah, ini masih ada yang tersangkut. Nah, di sini bisa teman-teman perhatikan. Kabel di sini terlalu pendek ya teman-teman. Kabel pada bagian tutup kepala di sini terlalu pendek. Pada bagian jalur kelistrikan dan juga kabel yang terhubung ke spin timer dan wire stemmer di sini bisa teman-teman lihat. Dan untuk jalur kabel yang putus, nah ini ya teman-teman. Ini jalur yang terhubung ke wire stemmer. Di sini karena kabel yang tersangkut pada bagian ini sehingga tutup kepala ini tidak bisa lebih ketarik ya teman-teman. Nanti apabila teman-teman agak sulit menyambungnya, teman-teman bisa membuka jalur kelistrikan yang di sini sudah disolatif agar lebih panjang. Namun di sini saya akan menggunakan kabel bekas ya teman-teman. Di sini saya akan menggunakan kabel bekas terlebih dahulu. Di sini jalur ke wire stemmer yang putus saya akan sambung di sini. Nanti saya akan hubungkan ke kabel yang putus ini dan mudah-mudahan hanya jalur kelistrikan ke wire stemmer yang putus. Oke teman-teman, di sini saya akan menggunakan kabel untuk menyambung ini terlebih dahulu. Oke teman-teman, di sini saya menggunakan kabel bekas ya teman-teman untuk menyambung kabel yang terhubung ke dinamo penyuci. Apakah penyebabnya di sini tidak mau berputar pada jalur kabel ini putus, dan ini apakah jalur ke fuse-nya ataukah jalur bolak-baliknya ya teman-teman. Artinya jika jalur yang bolak-baliknya dia hanya putus satu, seharusnya dia mau berputar ke searah aja ya teman-teman. Artinya jika putar ke kanan dia maka ke kirinya tidak bisa karena di sini putus. Namun putaran pada pusator di sini tidak mau berputar sama sekali. Dan apakah ini penyebabnya? Dan di sini saya akan sambung kabel yang putus ini terlebih dahulu seperti ini. Nah, di sini saya sudah sambung ya teman-teman. Saya akan masukkan kembali. Dan ini bisa teman-teman ketahui pada saklar otomatis
tutup lapisan pertama bodi mesin cuci ketika tutup bagian atasnya di sini dibuka. Kenapa tabung pengeringnya masih berputar? Karena di sini di saklar otomatisnya sudah dilangsungin ya teman-teman. Di sini di lakban sehingga dia terhubung terus. Makanya ketika tabung lapisan ketiga pengering di sini berputar, dia tutup pelindung atasnya dibuka atau ditutup masih berputar ya teman-teman, karena di sini sudah dilangsungkan. Oke teman-teman, di sini saya akan menyambung kabel yang ke bawah yang putus terlebih dahulu. Nah, oke teman-teman, ini kabel warna putih yang tadi saya gunakan untuk menyambung kabel yang putus ya teman-teman. Dan di sini apabila kita masukkan ke atas dia agak lebih sulit karena posisinya di bawah. Dan di sini jalur ininya saya akan potong ya teman-teman. Di sini saya akan sambungkan ke jalur hitam ini ke yang putih. Di sini saya putus dan saya akan pasang. Mudah-mudahan ini jalur ke apinya ya teman-teman. Di sini ke jalur apinya, dan di sini bisa kita lihat di sini warna kabelnya hitam. Karena ini perlu teman-teman ketahui, ini mesin cucinya sudah servisan ya teman-teman. Artinya di sini pernah menggunakan atau pernah diservis, dan di sini kapasitornya pun menggunakan 2 kapasitor. Oke teman-teman, di sini saya akan sambung jalur kabel ini yang putus. Mudah-mudahan ini jalur listriknya ya teman-teman. Karena tadi di westemernya saya tidak lihat apakah jalur bolak-baliknya atau jalur kelistrikannya. Dan setelah di sini saya sambung, saya akan mencoba mencolokkan kembali steker mesin cuci 2 tabung Denpo ini. Di sini saya akan colokin, dan kemudian westemer pada mesin cuci 2 tabung Denpo di sini saya akan putar ya teman-teman. Sini saya akan putar. Di sini westemernya saya akan putar ya teman-teman. Nah, di sini bisa teman-teman ketahuin pulsator di sini masih belum berputar. Nah, teman-teman, di sini pembungkus plastiknya saya sudah lepas ya teman-teman. Teman-teman bisa melihat di sini menggunakan 2 kapasitor. Nah, ini kapasitor jalur ke dinamo penyuci ya teman-teman. Di sini kapasitornya kapasitasnya 10 mikrofarad, dan untuk kapasitor ke dinamo pengeringnya di sini nameplate-nya sudah tidak ada ya teman-teman. Dan di sini bisa teman-teman ketahui untuk jalur yang dipasang untuk ke dinamo pengeringnya di sini menggunakan jalur kapasitor ke penyuci, artinya ukuran mikro yang digunakan pada dinamo pengering di sini lebih besar ya teman-teman. Dan di sini bisa teman-teman ketahui tadi setelah panel mesin cuci di sini saya lepas, kemudian westemernya saya putar. Putaran dinamo pada mesin cuci ini masih dengung ya teman-teman, masih ngeteng. Dan kemudian di sini langkah selanjutnya untuk kapasitor yang terhubung ke dinamo penyuci di sini saya akan lepas, ataupun di sini saya akan gabungkan kapasitor yang ke dinamo pengering ini ya teman-teman. Nanti apabila jalur kapasitor yang ke dinamo pengering saya pasangkan double ke dinamo penyucinya, putaran dinamo penyuci ini berputar bagus dan kencang, maka langkah selanjutnya di sini kapasitor pada mesin cuci ini nanti di sini saya akan ganti dua-duanya ya teman ya. Nanti di sini teman-teman bisa melakukan atau mengganti dinamo atau mengganti kapasitor yang terhubung ke dinamo penyucinya saja, dan teman-teman tetap menggunakan kapasitor yang ke dinamo pengering. Dan di sini saya lepas terlebih dahulu ya teman-teman jalur sambungan ke dinamo penyucinya terlebih dahulu. Nah, ini di sini saya buka saja. Karena ini di sini
mesin cucinya sudah servisan ya teman-teman. Jadi hal seperti ini wajar saja dilakukan oleh teknisi maupun teman-teman juga bisa melakukan hal seperti ini. Dan apabila karena kemungkinan untuk kapasitor yang ke dinamo pengeringnya di sini lemah, makanya langkah awalnya jalur ke kapasitor pengering di sini tidak digunakan, namun diganti kapasitor yang second yang masih bagus untuk dinamo penyucinya ya, dinamo pengeringnya ya teman-teman. Dan kelama-lamaan maka kapasitor yang ke dinamo penyuci di sini bisa lemah. Dan di sini saya akan gabungkan terlebih dahulu. Cara seperti ini ya teman-teman. Ini saya akan lepas terlebih dahulu yang lakban satunya lagi ke dinamo penyuci. Nah, ini jalur ke dinamo pengeringnya saya lepas. Saya akan gabungkan ke jalur ini ya teman-teman, untuk mengetahui apakah nilai kapasitor yang ke dinamo penyucinya lemah. Dan apabila lemah di sini, nanti teman-teman bisa mengganti kapasitor ini ya teman-teman. Di sini saya akan gabungkan, artinya teman-teman bisa melakukan seperti ini tanpa menggunakan alat apometer untuk mengetahui nilai kapasitor bawaan mesin cuci ini. Apabila teman-teman tidak memiliki alat apometer ataupun multitester untuk mengukur nilai kapasitor mesin cuci. Dan di sini saya sudah gabungkan seperti ini ya teman-teman. Kemudian colokan steker mesin cuci 2 tabung denpo di sini saya akan colokin. Sini saya akan colokin. Kemudian wire stemmer pada mesin cuci ini di sini saya akan putar ya teman. Nah, sini bisa teman-teman ketahui. Nah, dinamo mesin cuci di sini berputar bagus ya teman-teman. Di sini dinamonya sudah mau berputar bagus kencang, berbeda ketika tadi di sini hanya menggunakan kapasitor yang ini, tidak saya gabungkan pada kapasitor yang ini. Dan di sini dinamonya sudah berputar sangat bagus dan kencang ya teman-teman. Dan untuk langkah selanjutnya di sini apabila teman-teman ingin mengganti jalur kapasitor mesin cuci, sini teman-teman bisa melihat nilai kapasitor bawaan mesin cuci, membelinya yang baru dan menggantinya 2 kapasitor ini dengan 1 kapasitor, maupun teman-teman bisa menggantinya kapasitor yang ke dinamo penyucinya saja ya teman-teman. Dan sini sudah diketahui bahwa nilai kapasitor pada mesin cuci yang sudah menggunakan 2 kapasitor di sini, kapasitor yang ke dinamo penyucinya sudah lemah dan teman-teman bisa menggantinya. Oke teman-teman, di sini jalur kapasitor yang ke dinamo penyucinya saya sudah gabung atau saya sudah double dengan kapasitor yang ke dinamo pengeringnya teman-teman. Sini bisa teman-teman lihat putaran pada dinamo mesin cuci di sini sudah berputar normal, bagus, kencang. Oke teman-teman, itulah tips servis tutorial cara memperbaiki mesin cuci tidak mau berputar, yang mana kerusakan pada mesin cuci 2 tabung denpo di sini, yang mana jalur ke listrikan pada wire stemmer di sini tidak putus ya teman-teman, artinya putus mungkin digigit tikus. Dan setelah saya menyambungnya, dinamo pada mesin cuci ini tidak mau berputar. Dan setelah saya cek lebih lanjut, nilai kapasitor ataupun kapasitor mesin cuci yang sudah di double di sini lemah, tidak mau berputar, sehingga di sini saya melakukan double jumper pada nilai kapasitor ke dinamo penyuci. Dan di sini dinamo penyucinya sudah berputar sangat bagus dan kencang. Oke teman-teman, untuk langkah selanjutnya teman-teman di sini bisa mengganti 1 nilai kapasitor yang terhubung ke dinamo penyuci dan dinamo pengering agar putaran mesin cuci 2 tabung denpo ini berputar kembali dengan normal dan baik. Oke teman-teman, itulah tips servis tutorial cara memperbaiki mesin cuci tidak mau berputar. Mudah-mudahan video ini bermanfaat. Jika bermanfaat silahkan like, kasih komentar, share, jangan lupa subscribe. Dari saya cukup sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.